I don't know. How are we supposed to tell her? Can I swear? Cov niam cov txiv nej txhob maj mus, kuv ib lo lus tseem ceeb kuv tham rau nej na. Nej ib txhia tsis tau pom neeg ceeb ib txhia pom lawm. Nej hnov thaum ub cov nyob hoom ya puv nkaus daim av Nplog, nej hnov lawv hais li cas? Yuav saj nyob hoom mus thauj taws, yuav saj nyob hoom mus dab tsi ntuj teb tag hmo lawm. Luag txawm hais tias Vaj Yeeb thiab Muas Huas na, Koom Ntas Vaj Yeeb thiab Koom Ntas Muas Huas nej tsis tau pom. Tiam sis hnub no Koom Ntas Vaj Yeeb tuaj tab sis nws tsis los ntawm no. Nej kheev hnov Koom Ntas Vaj Yeeb thiab Koom Ntas Muas Huas xaj tag nrho cov nyob hoom ya puv daim av Nplog xub nkawd, nkawd tsis pub ya tsis ya, nkawd kom ya ib tag hmo ya. Muas Huas yog tus no na, qhia rau nej na. Koom Ntas Muas Huas thiab Vaj Yeeb ib tug uas thaum tuav tag nrho cov nyob hoom ya puv daim av Nplog yog tus no na, tsis zoo li no xwb os, zoo li no diam thiaj li xaj tau nyob hoom na. Mas hnub no kuv kom kuv tij laug Koom Ntas Muas Huas los hais peb lo lus rau nej. Kuv hais ib los ntxiv, nim no nej ntsia kuv laus dua kuv tij laug Koom Nras Muas Huas, tab sis thaum peb nyob ua ke nws kheev hlub kuv niam kuv txiv, nws mus Looj Ceeb los muaj dab tsi nws nqa los pub kuv txiv, nws ho yuav raj yuav ncas kuv txiv ua, nws pom kuv me nyuam tub na, kuv me nyuam tub kawm ntawv, kuv los kawm ntawv Nab Luam, kuv tseem yau Doctor Thoos na, nais koom Nyiaj Tsu tus tub nej pheej Doctor Thoos. Tiam sis nim no ua ke kuv laus rau Thoos, nws pom thaum kuv me nyuam tub kawm ntawv kuv tseem yau nws cov kwv, tab sis nim no kuv laus rau nws lawm. Puag lub xab maim 71 70 ntawd kuv los kawm ntawv nyob Nab Luam, 71 kuv los kawm ntawv pauv neej. Koom Nras Muas Huas yeej yog Koom Nras lawm na, ob tug poj niam lawm, koj saib nim no kuv tseem laus rau nws lawm. Hnub no kuv kom nws los hais ib lo lus zoo siab rau nej sawv daws. Nej hnov hnov lawm tias Koom Nras Muas Huas nej tsis tau pom ib txhia, nej ib txhia twb pom pom lawm, tab sis hnub no tsis yog nej pom daim duab, nej pom tus neeg na, kuv kom nws ua tij los tham ib co lus pub rau peb sawv daws mloog. Nyob zoo xyoo tshiab txog peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom thawj coj, tsoom tub txawg ntxhais ntse, tsoom tub hluas ntxhais hluas cov hmov thiab tshua. Raws li kuv tus kwv twb qhia kuv tus kheej rau nej paub me ntsis lawm, nyob li cov tij laug, cov niam cov txiv uas nyob teb chaws Los Tsuas, nej feem coob yeej tau tuaj ntsib kuv. Kuv muaj ob peb tug phooj ywg peb khiav kam ua ke, yog tuaj hauj lwm xaj nyob hoom ya, xa tub rog, xa riam phom mos txwv, xa nej niam tais yawm txiv nej tus kheej mus qhov txhia qhov chaw. Yam pab tau wb yeej pab npaum li ua tau rau nej lawm, tsis tu siab qee yam, tsis tha nej lub siab. Nej tus xav li cas rau kuv lossis kuv cov phooj ywg los tsis ua cas, rau qhov peb ua hauj lwm ob peb level, xws li priority thib ob, thib peb, thib plaub, thib tsib. Qhov ntawd priority nej paub tias yam kam ceev tsov rog, ces yuav tau ua qhov ntawd ua ntej. Tom qab tsov rog hauj lwm tub rog tiav mam los pab nej xa niam nej txiv.